Hello guys, nang na tini ang Mwilok chara Rwkhe Mwilok Mwilok chara Haikhe Rwnani abon tini Kokborok Thainai share khlainai Mwilok chara non bangoinai Mwilok Bwthai sangno tani nana nango Mwilok Bwthai no satongo 1 ghonta tani nana nangnai ghonta kaisa Mwilok Bwthai no satongo tani nakha abo obono 12 ghonta hai masangoi tangnai tuyo 12 ghonta samoi nakha Bwthai no ise ora Mwilok chara non bangoinai glass hati ni paito ka ba ge yang side ka oken nakha ha gura ke nakha yang ke miski no gura ke o sabului nai kasap ke nana nango ki jodi norong nakhe miski ekdom kasam 1 বছর ni kasam ekdom rokho ha sa jogjak abhai nai nari yang hanau gura khaina ka ge habai miskino bulmai mix khainai habai miskino kaham ke mix khainari norok jodi Mwilok chas khainai hingke Mwilok ni best season nongkha August mas huilao no norok chara kai paidi hingke September October ke masing season payo osmoi ke Mwilok ni chahida kaham tongo kaham puisa mannai balo rate mannai jodi norok Mwilok chas khainai ke banijik babe jodi laboban nongnai ke puisa kisa misa monai jai tangke norok hybrid jatiyo bazani Bwthai kaham pai kaidi ge best ongkong nai tala hato yarongkha mix ongpekha tui lainani bangoinai chung glass no khigrok pekha blam khainai nai stick toma Kokborok glass ho miski danai ha dapai mani yagulo tauk oro Bwthai khopnai oro nini samote nong oro Bwthai kaini burumano kaisa burumano nong kai ha bai o Bwthai exhaust angnan bangainai kisa kisa rirunai ang o sep jagao satung nangnai jagao ke berai tonnai khapangni takhuk buksong finally ani Mwilok chara asaikha norok jotono nogoi mankha au khapangni takhuk buksong jotono like share comment khaidi jodi channel ko talong tongke please subscribe khaidi jotono no belai hambai